Pirthe amonit atum non ke kethek ason dopiklo. Kethek ason puta kachoro meme ason kali. Pirthe kedodun therakdun dorchet. For example, non malom alo kacharli atum asonsi kepass det ke BA MA. Seta thangta choklem thekthe. Sakori le pulongdunde, rong hajira le dunji, apass thethupik. Lasi lason alo kacharli amen ke therak dorchet alo kacharli pulo. Pirthe along kopi ason lo kavelang? To nangtum putha. Ajat ason ta pirthe along kedo-etlo. Reels, luno video, album, movie, la-ansot kali, silent film an sitame dolo. Kali, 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 kali. Asi kave pensi kelang a-film pu amat silent film. La kali. A-film amatsi asi kave film, la apotsi silent film. Langtha. Eta kaprek asai ka jalo pai lale pen kamong na. Di te di di di. Non an ke chini kaikai pu bu, pini itum konat ansi kedamji ma. Sony TV channel along isi a-show nangkeklang do. Kuch Samjhe Daya. Cricket version amen ke irdun ke CID. Ahokpet a-CID a-full form ke Crime Investigation Department. Seta latum a-CID a-full form abang ke Comedy Investigation Department pu nangji. Thank you Rockson Ben nangliphan. Nangli lapuson a-comment nangkepidun apot. Ahoksi kipulo Rockson. Jongsi pirthe along le kelangno nei nei a-video ta kachepate do pu asonte gold medal an ke nangtum a-production si longlappo. Nang le comment along video langtha pu he. Comedy Investigation Department pusi kachelon. Lasi itum a-video langle aphrang title along kopisi kedo. Itum pirthe adang kasuli a-fraud pen latum along a-fraud ke belek lang. Nangtum Google along damra langdamtha, Karbi CID along kedo a-fraud, lapen labangso a-fraud. Isivet lo ma? A-title along langdamlote Fraud Baba. Latum storyline, I mean crime storyline, lapu-an a-thrill lo, lapu-an a-thrill lo, non het amahang nangkethek a-oso ta solve det thek. Sony channel along kevang a-CID ke per episode 40-45 minutes an doji. But Karbi CID along a-video ke almost 40-45 seconds an doji. Just kidding. Karbi CID a-video ke per episode pen under 20 minutes. Lata penang an a-video. Lasi ne six episode anlo kelang. Ne mathalo a-episode tinta story belek belek ibon ko. Kali, na, same story. Same story in every two episode. Jongsi same story le pada le pote laphan pisi episode pu nanglang, part punon. Lason ho. Pining ningkan isi nang kopipi a-video si selamji ma. Ko-an a-thriller si nangtum paklangji ma. Lapen ningkan isi apharman abang ke isi a-season pulo. Halaso a-season arlo si nang ko-an episode ma kapadoji ta thak nangpo. Lapen a-episode tin sitame story abang ke belek belek lasonsi kepavang. Sony TV along kevang a-CID ke. Lapen mo jongsi episode isi along story pajut-un-edet pulo tangte halaphan ke a-part si pupo. Athe nangtum story ke 1 pen 2 isi, 3 pen 4 lapuson story isi isi si nangtum ke set. Lapu, for example, episode isi pulo tangte monit inut akai asonlo. Ha bihek pen ha thilot an. La-an abang ke isi a-episode along paklang nangpo. Dak ko-an a-part si nangkethakji ma labang ke la director aling lo. Jongsi lahai aphuthak nangtum video nangji pulo tangte selampo. Random Kuru along si theklongji. Oh, by the way, neli Random Kuru along ta video upload alo. Jongsi nangtum langle lang pulo tangte langdam phit non. Seta labangso video jutkok phit. A-video abang ase avedet titi amat koson petong kenep longlo ne chininedet. Alangtum a-crime story lapu-an a-thrill lo, lapu-an a-thrill lo, they can catch the criminal without any evidence. Non abang ke itum screencast lapen screenplay lang sinang. Episode 1 lapen episode 2 along abang ke kelang ali do-edet. Athe a-video abang ase kave ong muna. Anta la episode 1, episode 2 la comment section along langdamlo pu tangte kachorodun atum dopik lang. Never give up. Langmesenlo, chingthurpiklo. Latum konat tong kelang ne. Latum ke video kelang ta kepejutje atumlo. Athema a-video kecheng ako si ase kedo chot. Lasi laheihui a-episode along ase avedet ke alangtum a-computer along recheck pu ason avedet bo. Episode 3 and episode 4 same story. Episode 5 and episode 6 same story. Neke crime thrillers movie kelang ining hang-o, lapusi laso CID ta kelanglo. La ta isi chemical lo. Labang ke neke chini ateng ke. Hala. Lang chihobok tik long hedi. Kalang. Laso lang jongsi dunglo te, akum chithengpik pu. Oh, laso ni. Lang cheho along kapachithengji a-chemical ke chlorine kali tangte chloramine. Ne kachini ateng mate kethekdun along ateng pulo tangte crime scene along ke ake-et a-tape si use ji. Sita laso a-CID ke a-level kaprek, they use white tape. Lasi white a-meaning pilo, chinibo. Kopisi dead body kavepin le arjan along kelang arelang. A dead body kedo ahut ke langle le nonsi. Crime story solve ji pu tangte konat ma dead body kedo halaso a dead body aphan aphrangsi lang pame nangji. Halaso a dead body along kopipi theklong ma lang-et nangji lapen collect-et nangji. Non ke kelang pameji ke aphi alam lo, evidence box anta ave. Ansi postmortem aphan pidun nangpo. Lahai a-gloves bi vetu. Mo kaprek episode along kam nangji. Ne keton bang sir lahenlo chu latum korte bangthom pen klengdun pu bang do mati. Itum le keso kelang dam. Hala bang ke abang temperature ta normal. Hala medical report bang sir. Oh, medical report lang ko kodi. Laso a-scene along masapso logic apply dun chet sena. Jongsi sose everything is normal then kopi akam si medical kedampo. Choklo, crime chepatuji aphanlo. Tangte kopi pusi halaso apor ahut medical report hanghedet. Nangtum hadak kedam ahut abang kachemai sose pu tangte nangtum kopi pusi halaso ahut mathathedet. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Lasi laso CID ke corona batch bon. Oh, medical report ateng ta normal side le ko yo. Aning keso pu, aning keso ta thang ta ave ke dak ho. X-ray ta kurilo, X-ray ta ave. Ultrasound kurilo ta normal pusi tok ke yo. Aning keso pule kopisi X-ray, ultrasound lang. Aning keso pulo tangte cardiologist si langpo. Lapu pote, Tommy aphan le itum anda tiklo. Chok sir. Lason hem kapangreng amethan, rongbong upjo amethan le kosonsi criminal kenepdun thekpo. Police atum along ke German Shepherd, Bloodhound asonsi doji ke. Nangtum ta halai si van nangji. Oh, sir. Oh. Mobile, sir. Jongsi nang inut CID officer manji pu tangte nang criminology a-subject porhe nangji. Lapen halaso ahut kechengsi nangthanji, any evidence that is related to the crime should not be touched by bare hand. Bonta lahai CID atum pisi chini. Hala itum, hala Thengsak hem kelong a-mobile do mati. Oh, do, do, sir. Hala check ma tiklo. Hello, sir, mobile ke. Ari pen le ke-ochot ta kali, a-pocket alongsi thap thulang. Lata crime scene along kelong a-evidence. Oh, hello. Oh, boss, nice to meet you. Bay Industry a-private pool, mesen, fresh, cool, natural air si kelong. Lasi monit pu tangte lapu-an plang nangji. Arlosomar aphan man pinang, kardom. Arloso atum aphan man pinangji. Pinso atum teplong song pusi nangketep ma. So, that's all for Karbi CID. So, I watch only six episode today. The rest of the episode will be watched later. I hope you guys enjoy it.